Selamat siang teman-temanku. Hari ini kita akan pergi ke pantai swimming Gesing Beach. namanya apa? Kissing. Pantai Kissing. No, kissing. No kissing. Gesing. No. Gising. Kissing. G-string. Kissing. Ini sama teman. Dari Thailand. Sawadika. Benar kan? Sawadika. I don't know what I said, but I think it's Yeah, good. it's ham. Same. So let's go, guys. Ini orang gila. Kalau dia orang Libya, ini orang gila. Dia nggak makan siapa? Yang ini mau coba dulu belum pernah. Oh iya. A few moments later. Tapi lumayan bagus. Kamu harus 2,000 years later. Where are you? Hello guys, we come back here. So sudah sampai 2 jam. Berapa di- Ya, 2. 2 jam. Satu. Satu 1 jam 20. 10 menit. Ya. Tapi alhamdulillah kita sampai aman, safe. Karena driver is so fast in the way. Siapa driver? Kamu bro. What you said you were when I met you. You've got a warm heart, you've got a beautiful brain, but it's disintegrating. From all the from all the medicine, from all the Selamat sore teman-teman. Kita sudah sampai ke pantai Gising. 1 jam lebih mungkin di jalan. Ketika kita sampai ini teman-teman saya mereka order telo goreng sama kelapa sama kelapa muda. It's like snack or something. طبعا شباب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا وصلنا البحر توا. المهم لما توصل هنا يضيفوك زي الأكلة عندهم اللي هي بجوز الهند ضروري هي تاخذها. فاحنا توا الحق أنا أول مرة بنجربها حتى أنا. المهم ya jadi teman-teman saya kita akan coba sekarang. Maaf aku pakai bahasa Arab karena ada yang nanti juga dari ليبيا. So guys let's try this snack together. خلينا نجربها يا اولاد. طبعا نشوفها بطاطا حلوه مش عارف شو موضوعها بالضبط.
بسم الله. طبعا يا ولاد بطاطا حلوة هي باي، لكن مش عارف كيف دايرينها، مقلية ممكن مطبوخة، مش عارف كيف بالضبط الحق، لكن هي مو بطاطا. طبعا احسن حاجة جوز الهند لما تاخده، جوز الهند لما تاخده من الشجرة طول فيه فوائد، يعني يقولك فيه فوائد احسن من جوز الهند المرحي ومش عارف شنو، كل جوز هند يقدموا علينا المهم في النهاية. طب خلينا نكملوها هذه، خلينا نتلوح. serious guys, enak kalau guys ke pantai Gising harus order ini coba, namanya telo goreng. طبعا الاجواء هنا في اندونيسيا طبعا عادية بسيطة جدا، يفرحوا بيك اول ما تجيك انت كاجنبي، يفرحوا بيك ويرحبوا بيك وتفضل وكل شيء، يعني ما عندهمش لا عنصرية لا شيء. واهم حاجة انك تستمتع، تغير جوك في البحر وجوك مليح. اصحاب اندونيس ضروري مدير اصحاب اندونيس، هذه اول حاجة لو انك جيت باش تتعلم منهم اللغة وتتعلم منهم الثقافة متاعهم وتشوف الاماكن وتشوف السياحة اللي عندهم، لانك انت كاجنبي اول مكان حتمشي له مش حتزبط شيء. عندهم لغة خاصة بروحهم اللي هي مش الاندونيسية، اللغة الجوية تاني. لما تجيب معك ناس من الجاوة حتلقى الاسعار مختلفة وحتلقى كل شيء مختلف. فأهم نقطة تديرها انك لما تجي هنا لاندونيسيا ضروري من تصاحب اندونيسي. So guys, don't forget to subscribe Teman or ibrahimalhami. So guys, and